Ces ua ntej no yog yuav luag kuv lub sij hawm me ntsis los thov sawv daws zam lub txim. Vim tias kuv yog ib tug laus ces kuv xav tham me ntsis peb kab li kev cai noj tsiaj peb caug rau ib tsoom me tub me nyuam sawv daws ua ib qho kev kawm na mog. Uas tshwj xeeb no yog kuv yuav tham txog qhov hais tias peb poj coj noj yawm coj ua, peb paj tsiaj peb caug, peb pov khaub hnab yog. Mas kuv xav hais tias yog kuv muab hais kom ib tug teb no ntshe lawv teb tsis tau, tiam sis kuv tham hais tham teb rau sawv daws na mog. Mas uas peb kev noj tsiab peb caug, kev chiv keeb huam yuaj los ntawm peb lub paj tsiab peb caug no mas yog uas muam nkauj txig thiab txiv nraug nkawm nkawd ua tus tshub tsim rau peb Hmoob noj tsiab peb caug na ib tsoom me tub me nyuam sawv daws. Ces lub peb hais tias lub khaub hnab na, lub peb xaws ntawd mas yog lub niag khaub os, lub niag khaub xwb na yog. Muab cov khaub hlab khaub hlua tsis yuav los xaws ces hais tias khaub no yog. Ho lub hnab no mas nyob rau xab maim yav ntuj thaum ub uas muam nkauj txig xub xub sab laj tawm mas tau hais tias pov khaub hnab no mas tus txiv neej cuag tod mas tsis txuas tes txais li peb niam no na. Tus txiv neej thaum uas xub xub cuag lub khaub hnab no mas yeej txuas lub hnab xwb tiag os, tsis txhais tes txais na. Yog mas niaj hnub no peb mas thiaj hais tias pov khaub hnab no na. Ces muam nkauj txig yog ib tug ntxhais muaj koob muaj npe ces nws tsis pom qab yuav txiv yom, ces tub nom tub tswv los kuj xav yuav, tub pej xeem los xav yuav, ces muam nkauj txig tsis pom qab txiav txim siab mus yuav leej twg yog. Mus yuav tub nom tub tswv los ntshe tej tub pej xeem yuav hais tias nws ho xyeej tub pej xeem. Mus yuav tej tub pej xeem los ntshe tej tub nom tub tswv hais tias nws kuj yog ntxhais nom ntxhais tswv ua cas ho mus yuav pej xeem. Ces nws thiaj li sab laj hais tias nws yuav xaws lub khaub hnab nws pov nce ntuj ces kom ib tsoom hluas xaws ib leeg ib lub hnab tuaj nyob ntawm tiaj tos no na. Nws pov nws lub khaub hnab ntawd nce ntuj poob los nkag leej twg lub ces yuav leej twg ua txiv no na yog. Ces kev pov khaub hnab ces yog tshwm sim los no. Ces xub xub pov ces yog pov li no los. Ces muab tham me me no tham ntau, tham kom tas zaj no mas yuav noj sij hawm ntev yog. Ces qhov pov khaub hnab ces yog qhov no. Tab sis peb tus uas xeev laus ntawd mas yeej tsis nyiam tus tub ntsuag ntawd na yog, tsis nyiam txiv nraug nkawm, ces muab txiv nraug nkawm los kuj los tsis tuag, ces muab xa mus ua tub rog los tsis tuag yog. Rov qab los ces rov mus xyuas niam tais yawm txiv ces yawm txiv tso thab tas luav tuaj muab uas txiv nraug nkawm ntes khi ces muam nkauj txig thiaj li mus tso mus daws ces muam nkauj txig thiaj hais tias, suav txij hnub no lawm yav tod peb cov ntxhais Hmoob, yog peb hla hlo peb niam peb txiv lub taw rooj mus ua nyab peb yuav tsis yug peb niam tais yawm txiv no ces peb Hmoob thiaj li tsis yug niam tais yawm txiv na ib tsoom me tub me ntxhais na. Vim yog thaum ub peb tus xeev laus Hmoob ntawd nws siab phem yog tsis hlub vauv ces muam nkauj txig thiaj li coj uas txiv nraug nkawm nkawd mus ua nkawd neej tsis yug niam tais yawm txiv ces nim no peb haiv Hmoob mas txog rooj teb twg yeej tsis yug niam tais yawm txiv na. Mab sua mas ntxhais vauv yug, peb Hmoob mas lub keeb yog los li no na ib tsoom me tub me nyuam sawv daws. Ces muab tham me me no rau sawv daws paub kom tias peb kev noj tsiab peb caug pov khaub hnab yog los li no, kev tsis yug niam tais yawm txiv yog los li no na. Saj qhov no tod kuv yuav tham ib qho rau peb cov, tseem ceeb rau peb cov tub ntxhais hluas Hmoob na yog, kom peb khaws peb li txuj ci vaj thab nab tham ntawm peb Hmoob yog thiaj lom zem. Nyob rau yav thaum peb thaum no na yog peb mus pov khaub hnab mas los lom zem na. Pov khaub hnab ces yeej hais kwv txhiaj yog sib lwv na. Nim no yog hais tias pov khaub hnab swb no mas tej uas cov ntxhais xyov puas paub lawm na. Pov swb thiab pov yuav no mas yog peb mus pov kiag khaub hnab ces txais ruaj no txais tsis ruaj ces poob ces lawv tuaj kom yus hais kwv txhiaj na. Ho yog yus pov rau hluas nkauj txais tsis ruaj hluas nkauj poob yus mus kom hluas nkauj hais kwv txhiaj na, xab maim thaum ub tod txawj kwv txhiaj mas zoo no na. Mas muab tham rau ib tsoom me tub me nyuam sawv daws kom sawv daws paub. Yog peb txawj kwv txhiaj ces thaum peb pov khaub hnab los yeej los lom zem, tsis tau los khwb tsis tau los nce vim thi no. Yog thaum pov khaub hnab yeej lom zem npaum li ntawd, thaum rov los nce vim thi no los yeej lom zem. Nim no mas kuv ntsia pov khaub hnab ces tsis lom zem ces vim yog peb tsis txawj kwv txhiaj lawm xwb ib tsoom me tub me ntxhais. Kom sawv daws rov qab tshawb fawb peb me txuj ci rov los hais na ib tsoom me tub me nyuam na. Ces muab tham li no rau sawv daws. Ces qhov no kuv yuav hais ib zaj kwv txhiaj no coj los qhia cov uas tsis paub ntsib lus kwv txhiaj me me na yog. Thov txim ntau cov paub paub lawm kuj thov zam txim na. Mas raws li kuv nrog cov hluas tham mas lawv hais tias lawv tsis paub txwm kwv txhiaj, tsis paub fab kwv txhiaj no na yog. Ces muab tham no rau sawv daws na yom. Ces uas zoo siab ntau hmo no Tub Txos Vaj tuaj koom nej kev lom zem na yom. Tub Txos Vaj no yog Tooj Kaus Vaj tim Tiaj Zoo tus kwv ces hmo no tuaj koom kev lom zem na. Kuv niam kuv txiv yug rau hnub vas thib 12 lub 7 hli ntuj xyoo 1961, ces tam sim no kuv muaj 63 xyoo lawm na, ib tsoom me tub me nyuam sawv daws. Kuv yog muaj plaub zaug kuv sib lawm, ces muab tham no rau ib tsoom me tub me nyuam sawv daws paub xwb. Ces kuv yuav hais ib qho kwv txhiaj me me tau lauj tsawv rau sawv daws mloog ua ntej na mog, ib tsoom me tub me nyuam sawv daws os. Ntuj tes na yog. Txiv txiv zos tsis mus txiv lub lawv xav tsis tsab tsis nco, suab zeej dab lawm kom hais los vim yuav rau koj ne. Peb suab cim neeb txog lawm ne, pab lam txawj cim ntsaum pab suab zeej dab kom hais li no los ces tiam zam mus nyob laus kawg ces hais tsis zoo li hnub koom. Li nram ntxov tseem yog mus me tub hluas es yuav tawb zis tsoom mus sawv daws luag no. Mas cov tub tsis paub hais kwv txhiaj mas qhov no yog ib fab xwb na, kom sawv daws nkag siab thiaj xyaum tau kwv txhiaj no mas. Niam pab ua lub lawv txiv txiv zos txiv lub li xav tsis xav tsis nco, pab suab zeej dab lawm kom hais los vim yuav rau koj ne. Thiab yuav rau koj ne, thiab suab neeb txog lawm ne. Tib mob lam txawj tsis ncaum pab suab zeej dab kom hais li no los ces tiam zam mus nyob laus kawg twb suab tsis thoom. Ib hnub roos npib nram ntxov tseem yog mus tub hluas nraug es ntshe yuav tawb zis tsoom sawv daws luag tes tswb tes.